Madaman, di pa nakituloy na kiti infra project si DPWH. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, please come in. Kapitan, iti left and right investigation ti Kongreso ken Senado, iti flood control projects, iti Interopagilian, naglawan ti Kaduan, nga manarimanan ti panaytuloy iti INPA projects, iti Ilocos Norte, particular iti 4th District. Kas ijay ili iti Bangi Ilocos Norte, dati nariba, nga paset iti Dike, iti Bolo River, tapos iti Welcome Arc, iti Pagudbud Idol Lawrence, Nadlawan, nga adanti at trabaho, para palang iti panakatarimaan, iti nagdahil paset iti Dike. Iti sangwanan ti munisipyo iti Bangi, nakalyan pa yan, iti sangwanan na, nga damitin iti panakasemento, iti drainage canal, iti nadakamat ang lugar. Iti pasit iti Bangi, labas ka iti bypass road, dati met panakariprap yung panakakongkreto iti kalsada, iti igit na Idol Lawrence, sa Tamadaman, iti panakatrabaho na. Kastapay dati project party iti PWH Region 1, iti banda na iti laot, iti alabas bababain lang dati Baroyan Bridge, Idol Lawrence, madaman ti panakatrabaho na. Iti panagturong ti IFM News makita nga do iti program of works iti proyekto umuna iti Baroyan alabas iti Baroyan Bridge nakakabili jay dati Karakulati DPWH ngayon sa nila iti date of completion na kahit nga sawan tuloy iti panakatrabaho na ngayon dati muna iti impose manipod mismo kada iti labas iti bypass road at the tinakabil nga di completion ng saan panganalpas Idol Lawrence Sot Kabula nga dito manreman takot trogwen iti biang iti DPWH ang preparation ti DPWH sa Bangi Perito Bambanag ngayon ko namin iti mga magkita at least may tuloy iti panakatrabahon dito nga proyekto manipod iti biang iti DPWH. Iti itinawag mo sa madlawan dagitay umidi nga adun tagtrabaho nga dagitay ang kanal iti sentro iti sila tikilawag dumapay nga paset iti barbarangay kas iti Metro Lapas nga iti Kalman nga dagitay ka barbaro palang nga magnak panakatrabaho iti kanal graduate agturong iti Lapas Torre Idol Lawrence meaning amin tatalang iti impa projects iti biang iti DPWH man nun iti LGO ket mangrugin iti panakata trabaho na panakituloy na gusto ket takpay pa iti nato sa todo ket awan tagpaling problema ada ito nga proyekto Idol Lawrence. Ito pa lang iti tama. Idol Dennis. Yes, Idol Lawrence. Ana daw magmabalit ay issue inata iti dumaya pa sa Ilocos Norte kang runana iti Nueva Era. Nga adagan no gayam detay project iti Pamilya Diskaya iti napalpalabas nadamag mo ni Jay? Adawan no sa kanlo iti may post iti sumbungan sa Pangulo iti bungabong project dati tay basta nakita Idol Lawrence na daragitay perdi. Naperdi ka no, hindi pag-igay. At pag-wagir pala ang daragitay na projects ket naperdin na post-pay kinapisa iti danong Idol Lawrence imaumpay iti statement dagiti iti kontraktor iti Diskaya na dati mo investigar iti Senado ken Kongreso Idol Lawrence. So, iti Presidente, iti nga projects kita perdi, iti dalapos ti Bagyo Egay, iti lang Bangladesh. So, kahit ang sawayan, Idol Dennis, kita talagang saan nga mailimid nga adati Ilocos Norte iti listaan, iti biyang iti sumbungan ng Pangulo. When, iti talo nga ni-award ng proyekto, iti Diskaya, dati Mesa de Gerald, kunana, iti nakalingkan iti Pamilya Diskaya, iti naalaga ng projects, iti probinsya de Ilocos Norte, particular, iti 4th District, iti probinsya de Ilocos Norte, Idol Lawrence, kahit naman, ito matiknan,
At yung projects ket no naperdi, at iti warranty period na, iti Lawrence, at ako iti sumbatan iti kontraktor, tapos pwede ang titain na, at ay maanin na po ng trabaho ng kontraktor, Idol Lawrence, at iti period na makwenta kung gusto get I shoulder the contractor iti naperdi nga proyekto Idol Lawrence, especially karamid Idol Lawrence. So, di ba ti ngamin rules, Idol Dennis, iti biyang mo't iti contractor, in fairness mo tayo, gata no kas pagarigan maperdi dagitoy itatang na ipatakder nga project pasok lagad di iti dayt manukad nga tawon nga ta iti warranty iti may isa nga project Idol Dennis kasi kunada akat kargo amin iti contractor so adapid iti nabasa tayo nga report ini kwa nga saan nga dapat nga dati arig na kat madanagan dagiti tao nga malusay iti kwarta daga puta or dagiti tax da ngamin ni kano contractor iti akin cargo da ito ngem manukad ngamin iti tawen nga pasok dati warranty dagiti nga projects. Yak lang masigurado mo yak marino ke 2 years na po di warranty period na ito. Ken maamo pa may examen no pasok mo lang iti dati standard, iti pinakatrabaho na Idol Lawrence. One, the specific na po po specification iti program of works, iti implementasyon, iti project. So, sabi na po iti inspector, ay iti anyaman na proyekto Idol Lawrence ng certify, ng pahindan, sumot lang iti lang sa pinikabil, abang tayo nag-ilas dati kabing 20 semento, iti pasibuntat nga questions iti kaduan, no? Nag-exam kadbutlaan dati proyekto nga siya at sakbay iti iti completion of projects Idol Lawrence. Ngem basar Idol Bernard, Idol Dennis, ngem basar iti panag-sursur mo, kumusta mat dagitoy proyekto? Adabat di makunan nga substandard or sinurot damat lang datay pudno nga procedure na? Di magdeklaran mo sa standard dahil tayo eksperto okay? Engineer Idol Lawrence yan no natingod na rin yung tatao maglagumat no kasunod kabingbeng dahil tayo lang na pinatabil siyempre so parang sunam dapat dahil tayo direkti alam do yung dahil tayo babasit lang kahit hanakaya alis na magperding no tibat katulain pilit prat mo nagtutoon no nakasapol sa abot ti danuman talagang so kinaliga ito na po na tayo agrega Idol Lawrence meaning dapat ket dati durable iti mas nga project or agrega tayo kabilidyan nga bars iti landok nakasut na tayo semento ang crack alis na po na perti. So, iti makakaibagan sa standard iti abiyang, iti eksperto, iti ingenyero, iti formal inspector, iti projects na makita Idol Lawrence, so ito pasok mo lang iti standard iti may sa proyekto Idol Lawrence. Ngem Idol Dennis anat makunam iti daytoy gaputa idi nga melem kalman ngamin akat nagtulong tayo iti umabagata na paset ket dagiti mo ta DPWHN akat dita matan nga gwanta asfalto da kadagiti amom dati burada latan nga agtap-tapkal kadagiti abot ken dadumapay so is that anat makunam iti dayta? Well, dito among dito yung DPWS Idol Lawrence kung amon dapat may isang proyekto no may implementar siya bantayan sa service inspector Idol Lawrence nga bantayan service inspector mo tumutlan digitay materials kama indikapet sa standard gano saan so kala namin maglawan mo pan nga dagito yung projects ada iti sanksi at panatrabaho nga doon tang iti kalamidad ay sira ko na din Idol Lawrence, di ba? Ay sira ko na kalamidad no matibay maglang pero kumpara mo sa sabali ng pagpagilya may iti projects na talaga nga tested pure mano nabagit lumabat kaya awan iti yapan ng operdina ngayon iti Pilipinas kaya yakamo adala basit iti siya nga todo ngay magarya doon iti proyekto Idol Lawrence hindi na iti pag duduan dagito umili mahansaman na sa yati para katrabaho na kung ano kwa malis yung perdi iti may sa project in short so standard na kwa Idol Lawrence iti pagdatan na ganda. Okay, any more Idol Dennis?
Ito nga, abunta ito, iti DPWH, ang estado ng mga projects na may tutuliman yan, iti panakasarada ko na. Kaya kailangan mo na DPWH, Idol, Dennis Alipio, sa RMN.